Po Santu Giuanni fiant is gopais de frori puru? Ita fiant? Is gopais de frori. Ah? Is gopais de frori ddus fiant po Santu Giuanni? Ca satànt a su fogu. Ah, cussu, cussu furiat sa dì 'e Santu. Giuanni. No. No. Sa dì chi chi 'ogant bois. Sa dì 'e Santu Sidoru. Santu Isidoru? Anche. Fiant is coroneddas a is bois. E 'ogant is bois. Forse iniziava da lì. Santu Sidoru fiat sa. E 'ogant is bois a sa prucessioni. A sa torrada su predi ddas benedixiat e ndi ddas pigant po fai su foghixeddu sa notti 'e Santu 'Anni. Tandu sa notti 'e Santu 'Anni fiant su foghixeddu de is coronas de is froris de is froris de is bois e ddu satànt ominis e feminas, si pinnigànt a su 'xinau, in dònnia 'xinau unu fogu, in dònnia 'xinau unu fogu e fiant una pariga 'e oras de spassiu diaici totu tontidadi. Ddu satànt po nca no pigai una mexina, po no pigai s'arruncia, s'arruncia, s'arruncia est unu scrapingiu. Quindi satànt a su fogu po no pigai custa arruncia. Ddu satànt a cruci, una 'orta aici, una 'orta aici, ominis e feminas. Agoa donniunu a domu sua. Vai. Aici. E invecias po Sant'Antoni ita fiant calincun'atra cosa, uguali, po Santa, po sa festa 'e Sant'Antoni? Ah, po Sant'Antoni non ndi no fiant nudda. Mancu su fogadoni? Ah, su fogadoni sempri. Ah, eh. Fogadoni. Ballus. Ballus. Atra cosa, e festa 'e cresia, atra cosa. Fiant sa mina 'e cresia, primu. E ita su? Sa mina de cresia. E ita esti? In pratza 'e cresia poniant totu steddas, totu totu cun bruvura a s'ora de s'elevatzioni 'e sa missa, nci iat unu chi ddi narant Pepini Aritzu, totu tellas mannas mannas aici, parada cun unu fustigu, ndi tirant unu e tzacant pa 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 de presse presse, ma una pira manna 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 in pratza 'e cresia. E tandu sparant a guetu, meda meda medas. A s'ora 'e s'elevatzioni 'e sa missa cantada sa dì 'e Sant'Andrea, de Sant'Antoni apu nau, fiant sa mina 'e, però sa mina 'e cresia dda fiant po tanti po tanti festas. Po is atras puru, quindi po Santu Jacu puru dda fiant? Po tanti festas, carchi dda pagant e dda fiant.